Całą głupią. To ja, bo ty to będziesz musiał kupić, ja to się obejrzyj, jakby się synek podobał. Ja. Łoniemu, ale nie synkowi łozimy się. To jest do synka, nie do mnie, przecież nie? Dobra, dawaj tu. Ja obie przywozopie do drobnych przyszło. Proszę panią, tylko te galoty i ta koszulka. Czyli to spakuję. Tak. Ale widział, że jakieś pan dobre piwo mają. Ale chłopy, poczekajcie, ile ja coś zjadł. No nie, no No do baru nie będziemy chodzić. no. To tam skocza. To kupcie ino wosztu, a Bożymu jak tu. Ty zauważyłeś, jak ten Jarek się kręci koło tej działy. Ojeju, no młody Karlus, młododziełcha, niech się kryje. A co, idzie ci o to? Ale dziś problemy jest co są zrobić, nie? Problem się rozwiąże są. No i hopie, no, pasuje, no. Pasuje, no. Coś ci to ogłupiał, hopie, krepel z wosztym jesz. A co bieda nie może, hopie, no co ty? Bieda, akurat biedny się odebrał. No,